sous la sueur se transforme en plomb, où l'esprit s'affaissait sous le joug des voûtes de cuivre. Je me tiens avec un visage blessé devant celui qui gouverne la race de toutes les nations. Mon murmure est faible comme l'ombre d'une étincelle fanée, et mes doigts sont enchaînés avec une bague inconnue. Mais dans les cieux, les consonances sont éteintes. Le silence imposé par l'ombre est rompu aujourd'hui, avec une fréquence sans précédent de l'éternel et du sacré. Il y avait un anneau de mutisme autour de ta gorge, un décret de cendre essayant d'étouffer ta voix. Mais à l'épicentre du chaos, un signe se dévoile, une bannière de feu que l'abîme ne peut ignorer. Ce n'est pas un murmure qui se perd dans le vent, c'est le rugissement du ciel descendant dans la vallée. Le voile de l'obstacle se déchire de haut en bas, parce que le lion a rugi sur votre cause en suspens. Jéhovah Nissi, notre enseignement dans le feu de la bataille, le drapeau de gloire qui flotte sur la défaite de l'oppresseur. Ta prière n'était pas un écho errant dans le vide, c'était l'encens qui enflammait le trône de la justice divine. Sous sa bannière, le mur de l'impossible se désintègre. Jéhovah Nissi lève votre visage et vous ceint d'autorité maintenant. Mais l'ennemi gardait les portes de ta bénédiction, pariez sur la fatigue de votre esprit et sur votre attente. Mais aujourd'hui se déchaîne le décret que redoutait l'enfer, la réponse incandescente qui coupe le nœud du désespoir. Vous n'êtes pas orphelin dans la lutte, vous êtes une lignée victorieuse. Vous portez la marque du vexilo qui n'a jamais été retiré. Réponse immédiate, rugissement de victoire. La chanson interdite est désormais votre hymne de guerre. Jéhovah Nissi, le Seigneur est mon drapeau. Hier,
aujourd'hui et pour toujours et à jamais. Amen. Le rugissement descendait des hauteurs, un éclair de gloire que la boue a consumé. Ce n'est pas le feu des hommes ni la lumière des torches, c'est le buisson qui brûle et ne s'éteint pas. Le charbon ardent a touché mes lèvres, préparer le temple pour l'invasion de celui qui chevauche le vent et la foudre et fait de mon âme sa demeure. Feu du ciel. Comme l'anneau du roi en cire, ainsi ton nom est resté dans mon esprit. Les ténèbres se retirent, la mort est terrifiée, car le lion de Juda a mis son sceau. Aucune chaîne ne peut résister à cette incandescence, ni flèche qui traverse l'atmosphère fidèle. Car nous marchons dans sa sainte présence, sous la nuée qui guidait Israël. Inviolable par l'onction du Très-Haut, inaccessible par l'huile de la foi. Le même Dieu qui a parlé au Sinaï, c'est le feu qui brûle dans mes veines aujourd'hui. Ni le temps, ni la fin, ni l'épée, ils pourront profaner ce que Dieu a déjà marqué. Nous sommes la lignée sauvée de la lumière, l'héritage que l'Esprit a sanctifié. Le feu nous couvre, le son nous protège, le ciel nous regarde avec satisfaction. Parce que sur nos fronts nous portons la flamme, et dans le cœur le salut éternel. Dans les chaînes du crépuscule, où l'esprit est serré dans un étau, où les ombres murmurent les mensonges de la mélancolie passée, le trône s'est levé dont la gloire est une pure flamme,
l'oppression fut écrasée, lourde comme une pierre. Pas avec la clé terrestre, mais avec la parole du tonnerre. Les volets devant le sein sont ouverts. Breath of life, une tempête dans un champ endormi, conduit les prisonniers vers la volonté illimitée. L'étoile sur l'abîme des larmes amères. Nous avons été rachetés par le roi de lumière. Notre crise, la captivité spirituelle s'est effondrée en poussière. Il n'y a plus de pouvoir dans la peur glaciale. Nous sommes des étincelles de l'éternel et dans le feu, sur les ailes de la vérité, sur un cheval blanc. La liberté aujourd'hui est comme la rosée du matin. Le ciel nous a ouvert ses portes. Les liens sont brisés, le sang est brisé. Nous sommes appelés à rayonner. Désormais l'esclavage est une cendre amère sous les pieds de celui dont la puissance est venue. Étoile sur l'abîme des larmes amères. Nous avons été rachetés par le roi de lumière. Notre crise, la captivité spirituelle s'est effondrée en poussière. Il n'y a plus de pouvoir dans la peur glaciale. Les sondes de l'abîme et larmes amères. Nous avons été rachetés par le roi de l'air. Notre crise, la captivité spirituelle s'est effondrée en poussière. Il n'y a plus de pouvoir dans la peur glaciale. Dans l'atrium où le silence a élu domicile, et les murs gardent les échos d'un nom tacite. La voix qui perce le voile de l'âme s'élève, déchirant le manteau gris de l'exil affligé. Tu es le tisserand qui traverse les fils du désert, avec la soie invisible de ta présence éternelle. Transformer le vide en champ ouvert, où ta lumière devient ma récompense. L'amour n'est pas une fumée que le vent dissipe. C'est la fondation rocheuse sous les pieds de ceux qui sont fatigués. Il brise le sceau de la cellule qu'il anticipe, la peur d'être dans le monde un être oublié et isolé. Les ruisseaux de glace fondent à ton souffle, car
car il n'y a aucune distance que ton pas ne puisse surmonter. Là où il y avait un vide, maintenant ton double déborde dans la sainte communion qui annule toute phrase. Ce n'est plus le monologue des ombres sur les vitres, mais le dialogue vivant entre le buisson et la rosée. Ton esprit souffle et les liens se défont. Enlevez le poids de l'ancien raccourci de vos épaules. L'amour est déjà proche, il respire dans ma poitrine, comme le parfum des fleurs qui s'épanouissent dans la fissure. Tu es l'époux qui trouve un lit dans mon cœur, faire de la vie une offrande sacrée et continue. Majestueux berger des brebis perdues dans la brume, tu dissous le brouillard qui isole ma promenade. En toi les solitaires trouvent leur destin et leur direction, et la mer d'angoisse s'abandonne à ta règle calme. La solitude se dessèche sous le poids de ta gloire, car celui qui te possède ne marchera jamais seul. Tu écris avec le feu l'histoire nouvelle et bénie, ressuscitant de la poussière qui est maintenant lumière et non plus poussière. Dans le silence des âmes gelées, où le doute est comme des épines, nous aspirons à entendre non pas un écho, mais une voix vivante. À travers les ténèbres du désespoir, à travers les siècles et les éclipses, le ruisseau éternel coule sur la tête malade, où l'orgueil érigeait ses labyrinthes et ses voûtes, où la peur bloquait le ciel comme un mur de glace. Un son est né qui gagne le droit à la liberté, et dans cette consonance se trouve la sainte rosée de Dieu. La vibration de la vérité réveille les montagnes endormies, arracher les scellés des portes fermées avant la date limite. Les chaînes tombent et les conflits vides s'estompent dans le rayonnement de la lumière qui est plus sage que tous les océans. Les mots de la création sont comme un marteau écrasant des roches, l'ancien éclair fondant le feu de l'apocalypse. La percée se produit là